အနန္တဂုဏ အဟံ ဝန္ဒာမိ သဗ္ဗဒါ။ အနန္တဂုဏံ အဟံ ဝန္ဒာမိ သဗ္ဗဒါ။ အနန္တဂုဏံ အဟံ ဝန္ဒာမိ သဗ္ဗဒါ။ အဟံ ဗုဒ္ဓအဆုံးအမ ပိဋကတ်သုံးသွယ် ပျောက်ကွယ်ချိန်ကျ ပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကစ၍ ကွယ်ရမည့်သာသနာ သုတ်ဝိနည်းအစဉ်အတိုင်းသာလျှင် မကွယ်ခင် ယခုကွယ်ပျောက်လှူဆဲ အားနည်းခိုက်မှ ပဋ္ဌာန်းရွတ်ပွဲတွေ တွေ့ကြုံပါသဖြင့် လွန်စွာဝမ်းမြောက်အထောက်အကူ ဗုဒ္ဓသာသနာတခွန်ထူးပဲဟေ့လို့ ဇာတ်ဘူးဖွင့်ပြ တရားဟောဓမ္မဂတိကာဟု နာမသမု အကျွန်ုပ်သည် အနန္တဂုဏံ ဘုရားဂုဏ် တရားဂုဏ် သံဃာဂုဏ်နှင့် မိဂုဏ်ဖဂုဏ် ဆရာသခင်တို့၏ ဂုဏ်တော်ကို သဗ္ဗဒါ ပဋ္ဌာန်းရွတ်ရာ ဘယ်ခါမဆိုင်အခါတိုင်း ဝန္ဒာမိ ပဋ္ဌာန်းမရွတ်ခင် စိတ်ကြည်လင်အောင် လမ်းရွှင်ပြည်ဖြိုး လက်ဆယ်ပြထိပ်မှမိုး၍ ရှိခိုးကတော်လိုက်ပါ၏ဖျား။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti jhānādhipati jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ Taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipati paccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipati paccayena paccayo. Anantarapaccayo hoti cakkhuviññāṇadhātusampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Uddima purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Uddima purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Uddima purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayo hoti cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātuyā taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. ghānaviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamano dhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samaṇāntarapacayena paccayo. Manodhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamano viññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samaṇāntarapacayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamano dhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samaṇāntarapacayena paccayo. Manodhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamano viññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samaṇāntarapacayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamano dhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samaṇāntarapacayena paccayo. Manodhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamano viññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samaṇāntarapacayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samaṇāntarapacayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimā pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samaṇāntarapacayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samaṇāntarapacayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samaṇāntarapacayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samaṇāntarapacayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samaṇāntarapacayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samaṇāntarapacayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samaṇāntarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samaṇāntarapacayena paccayo. Sahajātapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādā rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamañña nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādā rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayo hoti purimapurima kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimapurima akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimapurima akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimapurima akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Uṭubhojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayo hoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yuvāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yadāyatanaṃ ceva viññāṇadhātuyā, taṃ tampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā, taṃ tampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ, yadāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā, taṃ tampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissahāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā, taṃ tampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃ tampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayo hoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayo hoti. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimāpurimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimāpurimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayo hoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayo hoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayo hoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayo hoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayo hoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayo hoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ Sampayuttapaccayena paccayo, vippayuttapaccayo hoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo, arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo, atthipaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino añña aññañaṃ atthipaccayena paccayo, cattāro mahābhūtā añña aññañaṃ atthipaccayena paccayo, okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ añña aññañaṃ atthipaccayena paccayo, cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo, mahābhūtā uppādā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayo hoti. Samanantaraniruddhacittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayo hoti. Samanantaravigatacittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādā rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā Taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ avigatapaccasenā paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ avigatapaccasenā paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ avigatapaccasenā paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ avigatapaccasenā paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ avigatapaccasenā paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ avigatapaccasenā paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ avigatapaccasenā paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ avigatapaccasenā paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ avigatapaccasenā paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ avigatapaccasenā paccayo. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။ Māraṃ yakkhaṃ gajaṃ coraṃ ciṃsamānissa tissakaṃ, nāgaṃ bakaṃ jinojini hotu me jayamaṅgalaṃ. Jino အောင်သူတကာတို့၏အထွတ် တမုတ်အုပ်ရှောင် အခေါင်ဘုန်းမြတ်မြတ်ဘုရားသည် Mārissa ဂိရိမေခလာဆင်းရတနာကို လျင်စွာတက်စီးပလ္လင်နီဝဲ လေကြီးမိုးကြီးပြာပူမီးနှင့် မှောင်ကြီးတရောင်တလမ်းမကျွင်းပစ်ခတ်ခွင်လျက် အချင်းသိဒ္ဓပလ္လင်မြတ်မှ အမြန်ထလော့။ စိတ်မြညိုလွင်ဘောဓိပင်နှင့် ပလ္လင်တော်ကားထင်အရှားပင် သင်္ကန်းမဆိုင်ငါးလားပိုက်ဟု စွဲကိုင်လက်နှင့်ရဲစစ်မဲ့ဖြင့် အောင်ထဲဝန်းရံသောသောညံအောင် အသံဟေကျွေးမရင်ကျေးသည် ရန်ဘေးတသင့်မာနမင်းကို၎င်း Yakkhissa ဓာတ်မိုးလှံမိုးမီးကြီးမိုးကို ရွာဖြိုးသွန်ချရမည်ကြသို့ ဒေါသပြင်းထန်ငါဗိမာန်မှ အမြန်ထွက်သွားနှင်ရဲအားသည် တရားကင်းကွာအာလဝက တေဇထံပြင်းဘလူမင်းကို၎င်း Gajissa အစွဲထဲချွန်ရဲမွန်လျက် အလုံးဆိုးညစ်အမုံရ၍ ရှင်จิตလင်သုံးလူမင်းကို အတင်းအကျပ်ဝိညာဉ်ပြောင်း ထိုးသတ်အငါရှေးရှုလာသည် နာလာဂီရိ တောင်ရှိနီးနီးဆင်ပြောင်ကြီးကို၎င်း Sodissa တဟုန်ဒီဖြင့် ခရီးဝေးကွာသုံးယူဇနာကို လျင်စွာပြေးစွမ်းတော်မြိုင်နာငါ လူဖုံးလက်ဖြတ်သယုံသတ်၍ နန်းရကကျော်မွေးမဲတော်ကို မြင်သောစိုက်စိုက်ဓာတ်ဖြင့်လိုက်၍ မကိုက်ထွတ်တင်သုံးလူရှင်ကို အသင်ရှောင်ဝေးဘဲကြောင့်ပြေးဟု ဓာရေပြာကသတ်မိလာသည် လွန်စွာဆိုးပြီး အင်္ဂုလိခေါ် သူခိုးကျော်ကို၎င်း၊ ဇိသမနိမစ အလွန်ကောက်ကျစ် ဒိဋ္ဌိညစ်တို့၊ အပြစ်ရှာကြံမကောင်းဉာဏ်ဖြင့် စီမံဆုံးဖြတ်စေလွှတ်လိုက်၍ ပရိသတ်ထဲ အရှက်ကွဲအောင် စွပ်စွဲတတ်စွာ ဇိသမဟု ပညာခေါ်ထုတ်မိန်းမရုပ်ကို၎င်း၊ သစ္စကိစ္စ မစင်မဖြူ ဒိဋ္ဌိရုပ်ဖြင့် မည်သူကိုမျှ မမချဘဲ ဝါဒချင်းပြိုင်သူကနိုင်အောင် အနိုင်လွှမ်းမိုးအယူဆိုးသည် ဒိဋ္ဌိမျိုးမိုက် သစ္စကပရပိုက်ကို၎င်း၊ နာဂင်္စ ဒေါသလွှမ်းမိုးမျက်စောင်းထိုးက အရိုးကြေမွမွဲပြာကျအောင် တေဇထံပြင်း နန္ဒောပနန္ဒနဂါးမင်းကို၎င်း၊ ပကင်္စဉာဏ်မြင်ကင်းကွာ အတ္တသာဟု မိစ္ဆာလွှမ်းမိုးအယူဆိုးသည် တန်ခိုးအရောင်ထိန်ပြောင်ညီညီ ပကအမည်ရှိတဲ့ ဗြဟ္မာကြီးကို၎င်း၊ အဇိနိ ဒိဋ္ဌိကိုချ ဒေါသကိုပယ်၊ မန်စွဲကိုချိုးသရပြုတ်လျက် ရှိခိုးတုတ်ကွာပြပြကြအောင် ဆုံးမသွန်သင်အောင်ပွဲဝင်တော်မူလေပြီ။ Etena tissavijjena ထိုသို့ဘုရားရှင်၏မြတ်ရှင်ဘုန်းဘုန်းကျေးဇူးကုန်ကို ကြည်ရုံမယွင်းနှလုံးသွင်းလျက် အောင်ခြင်းရှေ့ချဲ့ဂုဏ်တော်နဲ့ကို နှုတ်မြတ်ဖော်ကြားဆိုလိုက်ရတဲ့ သစ္စာစကားကြောင့် မေတပည့်တော်အား jayamaṅgalaṃ နှစ်ဖြာတွင်းပြင်ဘေးရန်ဆင်လျက် လိုအင်ဆန္ဒဟူသမျှသည် ပြည့်ဝဆုံးစွာဆုံးတော်ရာသို့ အောင်ရာအောင်မှုအောင်ကြောင်းပြုသည် အောင်ဆုရတနာအောင်မြင်ခြင်းအဖြာဖြာသည် ဟောတု စင်စစ်မသွေ ဖြစ်ကြည်ဖြစ်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Buddhādhinānubhāvena dunnimittādumaṅgalā, duddaṭṭhā pāpagahā ca vinassantu dussupinaṃ. Idha ṭhāne ဤအရပ်သို့ āgatānaṃ မနောပုဗ္ဗေဇော အစဉ်နှင့် ကြည်ရွှင်ဟရိယ ရောက်လာကြကုန်သော တေတုမ္ဟာကံ မြတ်စွာ နှုတ်ကပတ်ပရိတ်မြတ်ကို ချဉ်းကပ်ယုံကြည်ခိုမှီညွတ်ပြောင်း သင်သူတော်ကောင်းတို့၏ ejjhatika bahiresu ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါနှစ်ဌာနတို့၌ dunnimittāya ဇနီးတစ်ပေါင်းစွတ်သက်ရောင်နှင့် ချထောင်ပြဝတ်ဖွတ်လင်းတ ဂျိုးဆိုးသမျှငှက်တောနဲ့တိရစ္ဆာန် ဝင်ပြန်ခိုအိမ်မကောင်းသော တိတ်နမိတ်တို့သည်၎င်း၊ dumaṅgalā ca ကျက်သရေဖျင်းသိမ်းသရင်းမှိန်၍ အရှိန်မလင်းအဆင်းဆိုးပုတ်ရုပ်ရုပ်ညိုညို အမျိုးအမည်အရည်အသွေးမကြည်လင်အောင် ကြားမြင်တွေ့လာမကောင်းသောမင်္ဂလာတို့သည်၎င်း၊ duddaṭṭhā ca လန့်စိုးရွံ့ထိတ်စိတ်မသန့်ဖွယ်ကျယ်ကျယ်လောင်လောင် ထက်ခေါင်အိမ်မိုးဝင်ထိုးကြောသံငှက်သရမ်းတို့၏ဆိုးသွမ်းသောအသံတို့သည်၎င်း၊ pāpagahā ca ဂြိုဟ်နိမ့်ဂြိုဟ်ပန်းစံလက်ကျမ်းနှင့် ညှိုးနွမ်းဆိုးရုပ်ဆုံးပုဂ္ဂဝေတဆေမင်းစား မာရျာရခိုင်အတိုက်အမြုပ် အနှုတ်အဖွဲအစွဲအလံအကြံအနု ပြုပြုသမျှ မကောင်းသော လုံ့လပယောဂတို့သည်၎င်း၊ ဒုက္ခဗိနာသံ အသည်းအူနှုတ် ရိုက်ပုတ်ချည်နှောင် ကယောင်ကရန်း ရောင်ရမ်းကို ကျွေးပူဆွေးဆူပွဲ မနှေးသက်ဖွယ်သော အိပ်မက်တို့သည်၎င်း၊ ဗုဒ္ဓါဒီနာ ဘုရားအစ ဓမ္မသံဃာရတနာတို့၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးရှိန်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် ဝိနဿန္တု မမှီမစပ် အနီးရပ်သို့ မကပ်မချင်း ဝေးအောင်ကွင်၍ ကင်းစင်လွင့်ပျောက်မရောက် ဝေးစွာ ကွာသည်သာ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitassa na sekkhā kenaci, antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Atītasse buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, anāgatasse buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, paccuppannassa buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi veghayitabbaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhārupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato paṭihatañāṇaṃ, natthi anāgatassa buddhassa bhagavato paṭihatañāṇaṃ, natthi paccuppannassa buddhassa bhagavato paṭihatañāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇāmitaṃ āsamaṃ sabbasattānaṃ dānaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhidhānaṃ ekaṃ mahātejaṃ imaṃ ānandadhāraṇaparittaṃ dhārehi vāsehi paṭipucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laggeyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko na ekahārako, na dvihārako, na tihārako, na catūhārako, na ummattakaṃ, na mūḷhakaṃ, manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatamā. Zālo mahājālo jālīti mahājālīti. Pugghe apugge sampatti mahāsampatti. Vuṭṭhiṅgami tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana nanda dhāraṇaparittaṃ sattasattati sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Vuṭṭhe avuṭṭhe gaṇave agaṇave nome anome seve aseve kāye akāye dhāraṇe adhāraṇe iḷi miḷi tiḷi miḷi yorukhe mahāyorukhe vuṭṭhiṅgami tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana nanda dhāraṇaparittaṃ navanavuttiyā sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā mantilā rogilā khaḷalā dubbhilā etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Buddhānaṃ ဘုရားရှင်တို့၏ jīvitassa အသက်တော်၏ antarāyo အန္တရာယ်ကို kenaci တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် kātuṃ ပျက်စီးအောင်ပြုခြင်းငှာ na sekkā ယထာ မတတ်နိုင်သကဲ့သို့ tathā ထိုတူ me ငါ၏ antarāyo အန္တရာယ်ကို kenaci တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် kātuṃ ပျက်စီးအောင်ပြုခြင်းငှာ na sekkā မတတ်ကောင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Buddhānaṃ ဘုရားရှင်တို့၏ jīvitassa အသက်တော်၏ antarāyo အန္တရာယ်ကို kenaci တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် kātuṃ ပျက်စီးအောင်ပြုခြင်းငှာ na sekkā ယထာ မတတ်နိုင်သကဲ့သို့ tathā ထိုအတူ tumhākaṃ သင် တရားနာပရိသတ်ပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့၏ antarāyo အန္တရာယ်ကို kenaci တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် kātuṃ ပျက်စီးအောင်ပြုခြင်းငှာ na sekkā မတတ်ကောင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Bhagavato ဘုံတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရား၏ atītante အတိတ်အဖို့၌ appaṭihataṃ ဆီးတားဆိုပိတ်တွန့်လှိမ့်ခြင်းမရှိသော ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်၎င်း၊ bhagavato ဘုံတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရား၏ anāgatante အနာဂတ်အဖို့၌ appaṭihataṃ ဆီးတားဆိုပိတ်တွန့်လှိမ့်ခြင်းမရှိသော ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်၎င်း၊ bhagavato ဘုံတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရား၏ paccuppannante ပစ္စုပ္ပန်အဖို့၌ appaṭihataṃ ဆီးတားဆိုပိတ်တွန့်လှိမ့်ခြင်းမရှိသော ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်၎င်း၊ tīhi သုံးပါးကုန်သော imehi ဓမ္မေဟိ ဤကျေးဇူးတော်ဂုဏ်တော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုံတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရား၏ ñāṇapubbaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်လျှင်ရှေ့သွားရှိသော ñāṇānuparivuttaṃ ဉာဏ်တော်သို့အစဉ်လိုက်သော sabbaṃ အလုံးစုံသော kāyakammaṃ ကာယကံ၎င်း၊ ñāṇapubbaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်လျှင်ရှေ့သွားရှိသော ñāṇānuparivuttaṃ ဉာဏ်တော်သို့အစဉ်လိုက်သော sabbaṃ အလုံးစုံသော vacīkammaṃ ဝစီကံ၎င်း၊ ñāṇapubbaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်လျှင်ရှေ့သွားရှိသော ñāṇānuparivuttaṃ ဉာဏ်တော်သို့အစဉ်လိုက်သော sabbaṃ အလုံးစုံသော manokammaṃ မနောကံ၎င်း၊ chahī ခြောက်ပါးကုန်သော imehi ဓမ္မေဟိ ဤဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုံတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား chandassa ဆန္ဒတော်၏ hāni ယုတ်လျော်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Dhammadesanāya တရားဟောခြင်း၌ hāni ယုတ်လျော်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Vīriyassa ဝီရိယတော်၏ hāni ယုတ်လျော်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Vipassana ရာ ဝိပဿနာဉာဏ်တော်၏ hāni ယုတ်လျော့ခြင်းသည် natthi မရှိ။ သမာဓိဿ သမာဓိတော်၏ hāni ယုတ်လျော့ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Vimuttiyā အရဟတ္တဖိုလ်ချမ်းသာ၏ hāni ယုတ်လျော့ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Dvādasāhi 12 ပါးကုန်သော imehi ဓမ္မေဟိ ဤဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား dvā ရည်မြူးခြင်းသည် natthi မရှိ။ Ravā အချွတ်အချော်ပြောဆိုခြင်းသည် natthi မရှိ။ Abbhutaṃ ဉာဏ်တော်ဖြင့် မတွေ့ထီသောတရားသည် natthi မရှိ။ Vegahitatthaṃ ဉာဏ်တော်နှင့်မဆင်ခြင်ဘဲ အစောတလျင်ပြုမိခြင်း၏အဖြစ်သည် natthi မရှိ။ Abyāvaṭṭamano ကြောက်ညမဲ့သောနှလုံးတော်သည် natthi မရှိ။ Appaṭisaṅkhārupekkhā အဆင်ခြင်ကင်း၍ ဥပေက္ခာရှုခြင်းသည် natthi မရှိ။ Aṭṭhārasahi 18 ပါးကုန်သော imehi dhammehi ဤဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား namo ရှိခိုးပါ၏။ Sattānaṃ ခုနစ်ဆူကုန်သော sammāsambuddhānaṃ vipassīti ခေဝတ်ဘူစသောဘုရားရှင်တို့အား namo ရှိခိုးပါ၏။ Tathāgatassa ဝိပဿီအစရှိသော ရှေးဘုရားတို့ကဲ့သို့ လာခြင်းကောင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား kāyadussaritaṃ ကိုယ်ဖြင့်ပြုအပ်သောမကောင်းမှု ကာယဒုစရိုက်သည် natthi မရှိ။ Tathāgatassa ရှေးဘုရားတို့ကဲ့သို့ လာခြင်းကောင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား vacīdussaritaṃ နှုတ်ဖြင့်ပြုအပ်သောမကောင်းမှု ဝစီဒုစရိုက်သည် natthi မရှိ။ Tathāgatassa မြတ်စွာဘုရားသခင်အား manodusaritaṃ စိတ်ဖြင့်ပြုအပ်သောမကောင်းမှု မနောဒုစရိုက်သည် natthi မရှိ။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား atītaṃ အတိတ်အဖို့၌ paṭihataṃ ဆီးတားဆိုပိတ်တွတ်လိမ့်သောဉာဏ်တော်သည် natthi မရှိ။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား anāgataṃ အနာဂတ်အဖို့၌ paṭihataṃ ဆီးတားဆိုပိတ်တွန်းလိမ့်သောဉာဏ်တော်သည် natthi မရှိ။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား paccuppannaṃ ပစ္စုပ္ပန်ဖို့၌ paṭihataṃ ဆီးတားဆိုပိတ်တွန်းလိမ့်သောဉာဏ်တော်သည် natthi မရှိ။ Buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား sabbaṃ အလုံးစုံသော kāyakammaṃ ကိုယ်ဖြင့်ပြုအပ်သောအမှုသည် ñāṇapubbaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်ရှေ့သွားမရှိခြင်းသည် ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivattaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား sabbaṃ အလုံးစုံသော vacīkammaṃ နှုတ်ဖြင့်ပြုအပ်သောအမှုသည် ñāṇapubbaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်ရှေ့သွားမရှိခြင်းသည် ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivattaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား sabbaṃ အလုံးစုံသော manokammaṃ စိတ်ဖြင့်ပြုအပ်သောအမှုသည် ñāṇapubbaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်ရှေ့သွားမရှိခြင်းသည် ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivattaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Imaṃ dhāraṇaṃ ဤအဆောင်သည် amiṃ တမ္မနံ ရှင်အား asamaṃ တုဘက်လီမရှိ။ Sabbasattānaṃ သတ္တဝါခပ်သိမ်းတို့၏ taṇaṃ မှီခိုပုန်းအောင်ရာလီဖြစ်၏။ Lenaṃ လီလျောင်းရာဖြစ်၏။ Ānanda ချစ်သား အာနန္ဒာ saṃsārabhayabhītānaṃ သံသရာဘေးကိုကြောက်ကုန်သောသူတို့၏ aggaṃ အထွတ်အမြတ်ဖြစ်သော မဟာတေဇံ ကြီးသောတန်ခိုး တေဇောရှိသော imaṃ dhāraṇaparittaṃ ဤဓာရဏပရိတ်တော်ကို dhārehi ဆောင်ထားလော့။ Vāsehi သင်ပေးပို့ချလော့။ Paripucchāhi စိစစ်မေးမြန်းလော့။ Tattha ထိုဓာရဏပရိတ်ကို ဆောင်ထားချပေးစစ်ဆေးသောသူ၏ kāye ကိုယ်၌ vitaṃ အဆိပ်သည် na gameyya မကျရောက်ရ။ Urage ရေ၌ na lageyya မငြိတွယ်မနစ်မွန်းရ။ Aggi မီးသည် na daheyya မလောင်ရ။ Nānābhaya ဝီကော အထူးထူးအပြားပြား များစွာသော ဘေးရန်တို့ မထိမရောက်နိုင်ရ။ Na ekahārako တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူမျှ တရက်မကောင်းကြံစည်ခြင်း ငှာလီမတတ်နိုင်ရ။ Na dvihārako နှစ်ရက်မကောင်းကြံစည်ခြင်း ငှာလီမတတ်နိုင်ရ။ Na tihārako သုံးရက်မကောင်းကြံခြင်း ငှာလီမတတ်နိုင်ရ။ Na catuhārako လေးရက်မကောင်းကြံခြင်း ငှာလီမတတ်နိုင်ရ။ Na ummattakaṃ ရူးသို့ပျံ့လွင့်သော အနာလီမဖြစ်နိုင်ရ။ Na mūlakaṃ တွေဝေမိုက်မဲသော အနာလီမဖြစ်နိုင်ရ။ Manussehi လူတို့သည်၎င်း၊ amanussehi ဘီလူတို့သည်၎င်း၊ na hiṃsakā မညှဉ်းဆဲ မဖျက်ဆီး မနှိပ်စက်နိုင်ရ။ Taṃ dhāraṇaparittaṃ ထိုဓာရဏပရိတ်တော်သည် yattha katamaṃ အဘယ်နည်းဟူမူကား ဇာလောကမ္ဘာ တသိန်းလောင်သောအခါ ထွက်သောနေခွန်နှစ်ဆင်း၏ အရှိန်အဆော့နှင့်တူသော တန်ခိုးရှိသော အာနုဘော်တည်းဟူသော ဂုဏ်ရှိထသော မဟာဇာလော နတ်သိကြား နဂါးဂဠုန် ဂုဏ်မှန် ဘီလူ ရခိုင် အစရှိသည်တို့ကို တားမြစ်နိုင်သော သံကွန်ရက်နှင့်တူသော ဘုန်းတန်ခိုးရှိသော အာနုဘော်တည်းဟူသော ဂုဏ်ရှိထသော ဓာရဏပရိတ်တော်သည် ဇာလိတ္တေ ရေမီးမင်ခိုသူ မချစ်မနှစ်သက်လိုသောသူဟု ဆိုအပ်သော ရန်သူအန္တရာယ်အပေါင်းကိုလီ ဖယ်ရှားတားမြစ်နိုင်ရ၏။ မဟာဇာလိတ္တေ ရောဂန္တရက သတ္ထန္တရက ဒုဗ္ဘိက္ခန္တရကဟု ဆိုအပ်သော ကပ်သုံးပါးတို့ မထိမရောက်နိုင်ရ။ ပုဂ္ဂေ အမိဝမ်းတွင်း၌ ပဋိသန္ဓေနေသော်လီ အခြင်း ဆွံ့ခြင်း နာပင်ခြင်း ရူးသွပ်ခြင်း ပျံ့လွင့်ခြင်း အနာမျိုးတို့မှ လွတ်စေနိုင်ရ၏။ မဟာပုဂ္ဂေ သစ်ပင်တောင်ကမ်းခြောက်တို့မှ ကြာညါသော်လီ မသေနိုင်ရ။ သမ္ပတ္တိ မရသေးသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ရတနာဥစ္စာအပေါင်းတို့ကိုလီ ရစေနိုင်ရ၏။ မဟာသမ္ပတ္တိ ရပြီးသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ရတနာဥစ္စာအပေါင်းတို့သည်လီ ကြီးကျယ်ပြန့်ပွားများနိုင်ရ၏။ ဘူတံင်္ဂမိ ဟုတ်မှန်သောအားဖြင့် တမင်္ဂလံ အမိုက်ပျောက်၍ အလင်းရောက်ရ၏။ အာနန္ဒ ချစ်သားအာနန္ဒာ ခေါ်ပါဏ စင်စစ်အကယ်မလွဲသဖြင့် ဣမံ ဓာရဏပရိတ္တံ ဤဓာရဏပရိတ်တော်ကို သတ္တ သတ္တတိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓ ကောဋိဟိ 77 ကုဋေကုန်သော ဘုရားရှင်တို့သည် ဘာသိတံ ဟောတော်မူအပ်ပြီး ဝဋ္ဌေ ကောင်းသောအကျိုးနှင့် ယှဉ်ရ၏။ အဝဋ္ဌေ မကောင်းသောအကျိုးနှင့် မယှဉ်ရ။ ဂန္ဓဝေ ကောင်းသောတရားအရသာအနံ့မျိုးကို ဆောင်ရ၏။ အဂန္ဓဝေ မကောင်းသောတရားအရသာအနံ့မျိုးကို မဆောင်ရ။ နောမေ ကောင်းသောနှလုံးကို ဆောင်ရ၏။ အနောမေ မကောင်းသောနှလုံးကို မဆောင်ရ။ ဒေဝေ သူတော်ကောင်းတို့နှင့် ပေါင်းဖော်ယှဉ်တွဲမှီဝဲရ၏။ အဒေဝေ သူတော်မဟုတ်သူယုတ်တို့နှင့် ပေါင်းဖော်ယှဉ်တွဲမမှီဝဲရ။ ကာယေ ကောင်းသောကိုယ်ကို ဖြစ်စေရ၏။ အကာယေ မကောင်းသောကိုယ်ကို မဖြစ်စေရ။ ဓာရဏေ ကောင်းသောအမှုကုသိုလ်ကို ပြုဆောင်ရ၏။ အဒါရဏေ မကောင်းသောအမှု အကုသိုလ်ကို မပြုဆောင်ရ။ အိန္ဒိ ကောင်းသောအိပ်မက်ကို မြင်မက်ရ၏။ မိန္ဒိ မကောင်းသောအိပ်မက်ကို မမြင်မက်ရ။ တိန္ဒိ ကောင်းသောတိတ်နိမိတ်ကို မြင်ရ၏။ မိန္ဒိ မကောင်းသောတိတ်နိမိတ်ကို မမြင်ရ။ ယော ရုက္ခေ သေပြီးသော သစ်ပင်တို့ကို ရှင်စေရ၏။ မဟာယော ရုက္ခေ ရှင်ပြီးသော သစ်ပင်တို့ကိုလီ အကိုင်းအခက် အရွက်အလက်နှင့် ပြည့်စုံစေရ၏။ ဘုတင်္ဂမိ ဟုတ်မှန်သောအားဖြင့် တမင်္ဂလံ အမှိုက်ပျောက်၍ အလင်းရောင်ရ၏။ အာနန္ဒာ ချစ်သားအာနန္ဒာ ခောပန စင်စစ်အကယ်မလွဲသဖြင့် ဣမံ ဓာရဏပရိတ္တံ ဤဓာရဏပရိတ္တောကို နဝနဝတ္တိယ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓ ကောဋိဟိ 96 ကုဋေကုန်သော ဘုရားရှင်တို့သည် ဘာတိတံ ဟောတော်မူအပ်သည်။ ဒိဋ္ဌိလ မကောင်းသဖြင့် ကြံသောသူတို့၏ အကြံအစည်ကိုလီ သိမြင်နိုင်ရ၏။ ဒန္တိလာ ဓားလှံလေးလက်နှင့် လေးမြားမီးပေါင်း အမြောက်အစရှိသော ဘေးတို့ကိုလီ မထိမရောက်နိုင်ရ။ မန္တိလာ မန္တရာဂါထာ အင်းအိုင်တို့သည်လီ ထက်မြက်နိုင်ရ၏။ ရောဂီလာ ရောဂါအန္တရာယ်မျိုးတို့ကိုလီ ပယ်ဖျောက်နိုင်ရ၏။ ခရလာ ခံရခက်သော ရုပ်ပျက်ဆင်းပျက်ရောဂါတို့ မစွဲကပ်နိုင်။ ဒုဗ္ဗိလာ ကြိုးနှင့်တုပ်ထားခြင်း၊ လက်ထိပ်ခတ်ထားခြင်း၊ ထောင်သွင်းအကျဉ်းချထားခြင်းပြုငြားသောလီ လွတ်နိုင်ရ၏။ ဣတိ ဤသို့ ဗုဒ္ဓပုရ္ရေဟိ ဘုရားဆူသူတို့သည် ဘာတိတံ ဤမျှလောက် အကျိုးရှိ၏ဟု ဟောတော်မူခဲ့၏။ ဧတေန သစ္စာဝိဇေန ဓာရဏပရိတ္တောတကိုယ်သည် ဤမျှလောက် အကျိုးရှိနိုင်သည်ဆိုသော စကားသည် မှန်ကန်သောကြောင့် သဗ္ဗရာဂ ခပ်သိမ်းမေကျွန်ုပ်အား သုဋ္ဌိ ချမ်းသာခြင်းသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သဗ္ဗရာဂ ခပ်သိမ်း တုံ့မကံ သင်တရားနာပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား သုဋ္ဌိ လူလီကျန်းမာ စိတ်လီချမ်းသာ ဘေးဘယာပါ ပစ္စည်းဥစ္စာကြွယ်ဝသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သာ